Hulate woradira barra 15 sayikki agana 2015 maarote diro hawarro 12 saatenni lamu goommi xexxerrisa oofanno su'masi Daanieel Daqamo yinannihu xaa geeshsha amadaminnokki jaalisi Yohaannis Cule yinannihu ledo 13 diri qaaqqo su'mase Tibletsi Mulaatu yinannita umi qaxxaramaanchi Daanieel Daqamohu lamu goommi xexxerrisinni hogowe Gataammaho yinanni base massihu gedensaanni layinki qaxxaramaanchi Yohaannis Culehu mine masseenna hashsha wo'ma lamunku wolqatenni seyate seeminaatesi hunate ledote tii''ise aanano jawa gawajjo iillishino. Konnira ledotennino wayi eela massite hunte xooqqinota qaxxarote mazgawi xawisanno. Tenne qaxxaro lainnohu Hulate woradi yoo minino mannu naqaashshe macciishshe hikkiminnu taje buuxihu gedensaanni kassasamaano hunaanote yee barra tonaa sette shoolki agana 2015 maaru diro hosino shilootinni umi qaxxaramaanchi Daanieeli Daqamoha sase dironna honsu agani kotottote usurinni qorichamanno gede gumulo sayisino. HPH xibbenna ontayina lamala hizbaare honsayina shoole barra tonaa honse sayikki agana 2015 maarote diro ikkinohunni xagisi'raancho dirose tonaa sase ikkannoseti barra tonaa lamunni sayikki agana 2015 maarote diro hakka hula umi dirimi hospitaale gadachine siimu xaadooshshe assineenna gawajjo iillitinoe yite xagisi'rate marteenna buuxo assine billiite qooxora mundee noose gedenna seeminatiseno diigamino gede hakkiinni afi'noonni hikkiminnu gumi xawisanno. Layinkihano Hakimete taje Hawaasi Yuniversite Kompirensiiv Ispeeshalaayizd Hospitaalenni tajete kiiro shoyilliina sase hizbaare tonaa onte barra tonaa lee sayikki agana 2015 maarote diro ikkinohu hakimete gumi shiqeenna buunxanni woyte xagisi'rate hadhinoti assinoonnise hikkiminnu guminni seeminatise diigamino gede muli yanna giddo diigaminoha ikkanna ikkino gede xawisse, wolootu konni gadache siimu xaadooshshe assate ledo daannori daannore buuxate sasu agani gedensaanni wirro martanno gede assine uynoonnise hakimete tajenni la'ne buuxate dandiino. Qaxxaramaanchu gargadhano gede marro marro hige dinye uyinosiha ikkirono qaxxaramaanchu shiqqino shiqishi'rara shiqishi'ra giwinohura kaayyosi biyyinetenni tunge sa'noonni. Yoote mini seeru allaalshi farco qaale calla buuxinoha ikkanna qaxxaramaanchu loosino yinoonni meyaa beetto siimu xaadooshshe assate jaddo gargarooshshunni diige leellinokki daafira seeru allaalshi farcubba ikkadu garinni qaxxaramaanchu aana meyaa beetto siimu xaadooshshe asse seeminatese hunino gede farcidhino gede buunxe qaxxaramaanchu seeru allaalshi shiqishinosi meyaa beetto siimu xaadooshshe assate jaddo qaxxarora Itophiyu Federaale Dimokiraasi Rippaablike jaddote seeri quwa lee xibbenna lemiina lee shiimiidi kiiro mittete qoromboonni hunda hunaancho yine jaddote qorichu amanyootu seeri kiiro xibbenna shoyilliina honse mittete xintinni hunaanchimmate yoo uynoonni. Itophiyu Federaale Dimokiraase Ripubilike jaddote higge kiiro settayina shoolete mittete a hundaanni qoromboonniha kassasamaanchu busha yortonni busha looso loosate kakkachimmatenni meyaa beetto aana wole mannano layinki yannate geeshsha shiqe poolisete mine shiqe qaalesi uyinoonkihu ledo ikkite halante ka'e meyaa beetto aana massite eessite hashsha wo'ma lamunkunni siimu xaadooshshe assitanni jawa gawajjo iillishinose daafira yoote mini tugino qorichi aana mitte ale qole kae kaajjishe kae tugino qorichi aaninni lede kae qorichishankera xa'mi'neemmo. Yaattori noohe? Ee no. Reyno duuchate hossi. Yee. Di borrotena xa teo borrote sa'eo borrote shiqishi'nanni yannano sa'eo xa kayi ate yoote mini bashsho huluullamaancho yaanni keeshshe techo kayi jaddo looseeho wonjalanyaho yinohe yaate. Dassoommo ya. Diloosoommo. Diassoommonna assootto yinannita assootto yine buunxe ka'ne hunaancho yinohena hakkuyira jaddo shotisannoherichi hee'riha ikkiha ikkiro. Mararsae coyi kuni hakkiicho borro anabbabbe Dianabbabbe dafa? Afeemmona baqqa zeero assie wolqa zeero assie wolqa anabbawe afeemmo hiisseero dafo. Ku'le Daanieeli Daqamooti. Ee. Seeru allaalshi qaxxaramaanchu jaddo tenne loosinohu manna gawajjate umosi qixxeesse loosinohura yoote mini konne hedote giddo wore konne mittu kaajjishanno korkaatinni qoricha qorichu kaimi fooliishshira noonni mitte irkane kaajje gumulamanno gede asse gumulonke yitanno hedo kayisino. Qaxxaramaanchu ragaanni ka'inoti hedo umisinni kayisi'ra nafa hoogiha ikkiha ikkiro seeru allaalshi kassasamaanchu woy qaxxaramaanchu konni albaanni wole jaddo loose usurame diegennino yitannoti rikkeerde shiqqaati dinonke yinohura Yoote mini konni garinni gura qiniiti hedo haa're harunse noo qoricha uyno. Qoricha kassasamaanchu qaxxarameenna hunaanchoho yinoonni jaddote seeri gufo lee xibbenna lee xibbenna lemiina lee shiimiidi kiiro mittete aana Biddissu qoricha gumulsiinsanni biddissa lame hizbaari lame kumenna leete hunda jaddote deerranna usuru qorichi qoricha kaimu irkane fultino jaddooti. Siimu xaadooshshe assinoonnihu diro tonaasase diro wo'me wo'mese tonaalee diro wo'minosekki qaaqqo ledo ikkiro jaddote deerra lame Usuru qoricha kaimu irkane tonaalamalate aana biddissu abaare mittete qorichu shae aana sase dironna sase aganinni kayse sase dironna tonaamitto agana yaannohura yoote mini qaxxaramaancho rosiisanno, qolannosi. Qaxxaramaanchu qorichishamiro wolootu togoo jaddo loosate umonsa qorophitanno yee qaxxaramaanchu abaare mittete irkane tonaalamalate aana kulloonniha sase dironna honse agana kotottote usura usurame qorichishamara yoote mini gumulino hajajo gumulote koffi yiihura kado uyno. Layinki hajajo qaxxaramaancho hulate woradi dukkisse usuru yannasi gudannowa Daalle Seerunna Seejote mine iillishsho. Tini uyinoonni gumulono haammata manna koffi assitino. Addinni qaaqqote maate aana iillishshino tiiu dadilli luphiimaho. Uuteo unoesi qorichi ani wole tamaarsiisaa yitaati hedo dinoe aja yite assaweemmo ane deerrinni. Tini gumulo halaalinta annu gede ikkikkinni doogo haraahu afu macciishshiro bexaam giwissaate. Giwissa bexaam ani yee no gallatseemmoti dileeltaae. Tini hiittoonni unoyi gumulootiro anera hiittootiro asse asse gallatseemmo gari dileellaae. Diita sumuu diassiissaaete. Fannoonni anqatsa fannayikki gari fannoonni. Ninke huluullitino xa chilootaho la'nanni hee'noommo garinni tini fanni anqatsenna kissete dani mitto dikkino, woleho. Mayiraati yineemmota higgete balamuyi asraddainkerooti baxeemmohu ane deerri. Meyaa beetto saatehura mitto beetto ikkikki lamu saate hashsha wo'ma iimase galeenna wi'litayi higgete hindiiddose du'nitayi ku'litino beettora hakkeeshshi wussaanye Sase diro yinanni woyte sase diro di lukkicho moorroha xibbu birri hunniraati sase diro wossannannihu. Dirosiissaate. Dirosiissaate. Rosicho shiqqatta dikkitino. Ani Aqqaabe Higgete borro minino tenne loose haare shiqishi woyte rosiissaikkita dagate shiqishasi shiqishanku beetto natsa fushshine shorrineenna hare annisinna ayiddisiwa ofolloommero dassi yaannoenka. Ninkeno dirosiissaho, meentuna qaaqquullu borro mine dirosiissaho, hulate giddo nooha meentono dirosiissaho, wedellankeno dirosiissanno. Xaphoomunni yaw meyatenna qaaqquullu aana loosantanno jaddo baxxino illanchi la''antanno jaddooti. Tenneno yineemmo woyte meyati Dagoomu giddo kunni albaanni amadisiisame dayno amanyooti kaiminni ajinshe duucha yanna jaddo aanase iillinshanni keeshshinoyita ikkase kaiminni baxxinohunni mootimmano seeru bissano baxxino illacha uyte harunsitanno jaddo giddo meentunna qaaqquullu aana loosantanno jaddootina tenne hulate woradi giddo kalaqantino jaddo ledo amadisiinse la'nummoha ikkiha ikkiro tini qaaqqo tonaa sasu diri qaaqqooti. Tenne qaaqqo aana abaabballe ise wolewa hadhanni noota wolewa qolle haa'ne ha'ne ragano affaokki gede baxxeewa massine gadachine mittuy alee ikkino mannaati. Mittu qaxxaramaanchi xaa geeshsha qarqaruy baeenna hansanni hee'noommohano ikkiha ikkiro lameho ikkiteeti tenne jaddo iillishshinohu. Tenne jaddo iillishshu gedensoonni iilline mitto amandoyi. Amandoyihu aana qaxxaro shiqqino. Shiqqino qaxxaro kaiminni woraduyihu yoote mini gumulo uyino garaati noohu. Tenne gumulo uyinoti loosantino yinoyi jaddo ledo uyinoyi qorichi xaada dikkino. Yoote mini gumulo aanno woyte daga gobba agadhitaahu aye woyteno yoote mini aanno gumulo tegemmaach mehon allebbet yinayi harinshooti noohu. Daga agadhitaawota kageeshsha gumullayi konne uyinayi konnericho loosinohura yite agadhitaata ikka hasiissanna daga heddaahura woroonni ikke gumulameenna lowo huluullooti kalaqqinohu. Qaaqqo Tibilet yinanni qaaqqo iima iilleworichi shiimare godowa itaareeti. Gille'ya laooshshinni halanyimate laeemmo woyte godowa itaarichooti shiimare tashshi assannokkirichooti. Kunino lawishshaho qaaqqu diru tonaa sase dirooti. Layinkihunni lame labballooti goronsootaho yinannihu ninke qaalinni goronsootaati wolqatenni umose habbawo geeshsha hashsha wo'ma tara tara gadachite seyattaeti galtinohuna hakkuyi gedensoonni soodo biso hayishshidhara wayi eela massite mittu baeenna mittu wayi eela masse uurra dandaa hoogge uulla wayi mule ubbuta lowo geeshsha deerra saino kakkachimmanni wo'mite ubbuta lubbo gatisanno doogo ha'ra hasiisse heedheenna hakko hune reyitino yee kaeentinniiti lubbo hune baeenna hakkiicho heedhe ise shiima yanna geeshsha goxxe hakkii ka'eeti noobba nooha affukkinni hakka umose abbe manna woshshidheenna mannu haare marinohuna xaphoomunni mittu meyaati yaa amate meyaati rodoote Meyaati qaaqqote, meyaati galtetena. Hakkiino sae diru iillino qaaqqo iima, iillinokki qaaqqo iima hageeshshi gawajjo kakkachillunni wo'mine assa addintanni mannimmate garinni la'niha ikkiro godowa itaariyoommo iseraati. Uyinoonni gumulo aana qaaqqote maate Bansi qooxeessi yoo minira kado shiqishidhino. Kado buuxinohu Bansi qooxeessi yoo minino Barra sase ontikki agana lame kumenna tonaa onte maaruduro hosinno Daalle doyichote chilootira seeru allaalshi uyinoonni gumulo seeru soro noote yaatenni gotti yite gumulantonke yaatenni yekkeeramino. Konni kaiminni yanna uyinummokki gumulo aamantanni heedheenna miicamaanchonna miicamaanchote maate hattono dagoomu macciishshiishshino huluullo uyinoonni gumulo seeru soro nootena gotti yite gumulama hasiissanno yitanno irko afidhino daafira konni kaiminni rahotenni kado xa'mate widiraati ha'noommohu. Kado xa'minummo woteno loosantino jaddonna uyinoyi qorichi xaadaaha dikkino, dagano dirosiisawo, isono dirosiisawo, wole togoo jaddo loosara qixxaawino mannano dirosiisawo. Konni daafira qorichu gotti yee dagano agartaahunni seerano agadhinohunni soro taalteenna gumulama hasiissanno yitanno kadooti amande shiqinshoommoti. Tenne amande shiqinshummo gedensoonni gura qiniite yoote mini seera agadhino garinni yekkeersiisayti keeshshinohu. Seeru allaalshi ninke mini shiqishino kado qaxxaramaanchu albaa gumulloonnisihu isino shiqishi'ranno yekkeero tenne gamba asse lamenka wido seeru ledo xaadise laino garaati noohu. Seeru ledo xaadise lai woyte hundi yoo mini uyino gumulo soro noota ikkite leeltino gede hunaanchimmate yiinote gobbaanni qoricha murri woyte ha'noyi harinsho soro noote yitaata yoote mini qorichu aana taala hasiissanno yitaataati Bansi qooxeessi aliidi yoo mini amadinohu. Tenne amadi gedensoonni techo qaxxaramaanchu aana loosino jaddo kaiminninna loosino harinsho kakkayisisire Jaddo loosino gari kakkachimmate ise meya qaaqqo aana jaddo loosantuse gedensoonni masse hayishshirattana yee masse mannu afaakkiwa ise hawwu yite hubbe agurte haratto yitanni heedheenna silke amadinota silkese tuge kae agure qarqaruyi baino garaati noohu. Hakkuyi gedensoonni umose qaagganno deerra iillite qarqaru manni iilleennaati maatese iillite afi'ra dandiitinohuna. Gura qiniite yekkeersiisanni keeshshinohu Bansi qooxeessi yoominno Hulate woradi yoo mini uyno gumulo shaaratenni qaxxaramaanchu tonaaontu diri kotottote usurinni qorichishamanno gede gumulino. Techo uynoommo qorichiwa hinge dangeemmo woyte addintanni kassamaanchu kakkachaho. Addintanni lowo geeshsha likke alee ikke deerra alee saino kakkachaati. Konni garinni qaaqqo beetto iima danqate aana Unuuna mule saino qaaqqo maa dandiinanni? Tonaasu diri yaa lowo geeshsha qaaqqo danqate yaatena. Umose badde daffino qaaqqooti. Umise gillese hedono hee'ranni hattee iima kakkachillunni wo'mite wolootu jaalisi ledo gadachitinosehona. Konnira higgete iima worroonniha biddissa konne federaale fushshituhu tenne hajo hanqafakkihura daafira iso agurre faccasine agurre fulle medebenya higgete seera horonsi'neeti tewo isi iima gumulo uyinoommo. Kuni gumulo uyinoommoti hakku isi iima shiqqino higgete gufo sasu diri kayse tonaa ontu diri geeshsha qorichisha dandiinanni gedeeti worroyitina. Hundi yoomino iso agure fulinokki daafiraati gada qoqqowame bainohu yitaoti nooena hakkoye ninke agure fulloommo daafira sasuyi kayse tonaa ontu geya wossana hoolanke dino yitaoti noonke. Konni daa kaiminni 19 dirooti kotottote usuri anga uyi barri hanafe kiiramaosiha 19 dirooti qorichishamaa gede usuru qorichishamaa gede wussaane uyinoommona tini ደግሞ umihunni iso rosiissaa yitaati noonke. Iso 19 diriya qallaal dikki hakkoye geedhina yaate hakkoye hee'nena. Umikkihunni iso rosiissaa yinaati noonke. Layinkihunni iso calla ikkikkinni woloottano togoo jaddo loosara qixxaawa manna base basetenni xeemmisaa manna basetenni togoo jaddo loosara qeenfataa manna rosiisaa yitaati noonke. Isono ikko dagano rosiisi yaa xaphoomunni jaddote higge alaama agarsiinsoommo yaate. Axxaqaallay jaddote xaphoomunni jaddote alaama konni gari jeefinsoommo yitawootiiti ammanooshshu nooehu. Konni daafira konni gedensoonnino togoo jaddubba loosantanno woyte yoote mini taashshawo yitaati noohu. Ninkera noonketi dancha kakkaooshshi dancha qurxenyimma noonke togooricho qaaqquullu iima danqoollu iima ikko woloottu manni iima loossaarichi iima higge ayirrisate lowo geeshsha ikkado ale ikkitino qurxenyimma noonketaati xawiseemmohu. Shiqqinno kado kaima asse Bansi qooxeessi aliidi yoo mini qaxxaramaanchu aana sayisino gumulo hagiirsiissinonsatano qaaqqote maate, hajo harunsitanni keeshshitino bissanna shilootu beeqqaano coyidhino. Hundi yoo mini uyino gumulo unkaani anenna dagano koffi assitinoti xawoho. Hundi yoo mini uyino gumulo daafira Sidaami daga wo'muyi wo'ma galattaye saa baxeemmo. Korkaatuno hundi yoo mini uyino gumulo dirosiissawonke. Tini hiittoo garinni uyinoyite yitawotenni babbaxxitino miidiyira olantanninna sharrantanni keeshshitino. Anenni roore anna alee higge yaano hatte qaaqqo miicantinoti di ane callitena dagate qaaqqooti, meya qaaqqooti, illoyite, rodoote, amate, meyate meyate yaate. Ani nafu oommokki astayete gobbaadi manni miidiyaho aanna Feesbuukete babbaxxitino gatsera laeemmo woyte bexaam baqqa bay layinkitano la''ano hoongeenna yibbeqqanyi yitawoti hee'raati eoommohu ani. Mikinaatuno daga affino daafira. Tewa dayemmo woyte irgix coyi hara hasiissawo doogo wole ikkite heedheenna wolete fante roqqiteeti qarrissinonsahu yinayiri hige eaoe macciishshamaoe sew neny. Hattee roqqitinotera kayi noota ammaxaxxe xaqqa'mite macarrashu geeshsha marte xaqqa'mitino daafira wodanii kainohunni galatammora hasi'reemmo. Korkaatuno di beetto miicatena beettu አንድ ሰይጣኑ ሶሪሲሶሲ ማይኖ ሶሪሲሶሲና ሶሪዮ ገብቷል ሺሮኖ mitte beetto aneti reyitino kayi dagayeti reyitayi no ga'a ilama reyitayi no ilama reyitayi noota wirro ilama reyitaakki gede anetennita tou alፏል አንዴ mitte gassiyo layinkita ise shaarano didandawo shiirono wona shiino reyitiyo በቃ ise sa'eona wole reyitaakki gede ani gaadhoommo yiheno kayi tiyo assitinota tiyo la'noyi gari aliidi yoo bansi qooxeessu aliidi yoo mini laeyo garinni በጣም ተደስቻለሁ። ያለውን አቅም ሁሉ ፌን noota noota feen amaaxaxeeti horonsi'rino gumulo yaate qaccete jeefo geeshshana tini rosiissawo daga yeemmo. Qaaqqonkera xa gudaati wona daynosena xaano qaaqqonke gudaati diwirro egannaati. Gini dagate ani iloomma qaaqqino woroo hee'raae, wole qaaqquulluno ilame ale iloommatino iltaa hakkuri badhe daafiraeti yininke yineeti tenne hasanto hasi'ne kawi geya ilinoommo. Ko'o bainonke coye kawi ayidde afushshanke ikka yineemmotenni tewo afi'rummate jawa geeshsha galaxxoommo. Gini di ikkannasina gini insa assiteworinninni kowiicho loonse uyinoe garinni hagiidhoommo. Isira di ikkeennasina. Qaaqqote hakko barra uyinoyiti kadanteyo miicanteyotera uyinoyiti daga ninke aguri dagaati milli assitinohu. Ninke kayi beetisawe umonke girgiddahooti gannoommohu. Annu umose girgiddaho ganino. Qaaqqo umono godda''ante layinkimeeshsho beetisawete godda''antinoti. Xa kayinni higgete Maganu oosse hada higge roore no. Ninke kayi bashsho diegenninoommo. Wossanammo manni diegennino. Higge hakko mitte higge wossanturo baqqa ree baino yineeti mininkera ha'neemmohu. Hatto ikke reyino manni lowohu no xa. Hatto assine daffarre shine tungoyiri assinayita hoongeenna. Konnira kayi higge tewo assitino assooti tashshi yaannoe, hagiirsiisaae. Hulate woradi eeliidi yoote mini uyi gumulshi aana addinta jawa xissooti noonketi. Xissonkeno hatto noota yawu Sidaamu miidiyira seekkineeti sayinsoommohu. Hatto gari halamaano bissa no. Kalaqi'rate loosooti loonsoommohu. Koye assateno hasi'noommohu mayiraati? Mittu hunaanchu huniha ikkiha ikkiro hunaho, huniha ikkiro kayinni higgete aliidimma afe kae rose higa yitaati nooti emnete noonke. Meentunna qaaqquullu borro mini gede eela nooti amate, qaaqqote, mitte amanna qaaqqote aana, roduu aana, rodoote aana iillaaricho higgete aliidimma gini kayi anfeenna buuxanteenna higgete aliidimma agarama noose yitaate no. Aandono meentunna qaaqquullu borro mini eela meyaati miicantanno gede qaaqqu miicamaakki gede looso loosa hala'lado loosi looso kayinni gumulo afi'raahu hiikkootino yinummoha ikkiha ikkiro halamaano bissa aanaati daye. Halamaano bissa aana loosame dayino loosi kayinni injiikkinna ikkikki rosicho ikkikki gataa woyte addinta dagateno macciishshama dimeentunna qaaqquullu borro mina calla macciishshamaana dagate macciishshama yaate. Mayira Higge noohuno mayiraati? Hunaanchu noo daafiraati. Hunaancho gini kayinni higgete aliidimma leellinsheenna, higgete aliidimma afameenna rose gaaha hasi'nanni. Ale qole dayemmete kayinni Bansanna qooxeessu aliidi yoo mine jawu galati hee'raae daatinoe. Addinta galatummakki disaeemmo. Mayira? Ninkeno meentunna qaaqquullu borro mine ha'ne dangoommota duhehanna haa're togoo yoo qole yinonketera addinta jawu ayirrinyi nooe. Ani Unetimmi meyate xisso galtiyonsa manni no hakko etaati nooe. Meyate xisso xissitaansa manni no etaati nooe. Mayira rosiinsolla noommo, hunno dinoommo, murro dinoommo, shino dinoommo, rosiinso. Qaaqqu qaaqqonkeetina rosiinso, rosiinse qollo, wolootuno isi rossaa gede assino etaateeti noonketino eminetenkeno hattono tee kayinni assikki gatate kooichi dadilline koye dange kayi afi'noommoti addinta hagiirsiissinoe. Meyaa beetto amankeeti, meyaa beetto qaaqqonkeeti, meyaa beetto galtete. Konne baala hanqaffe daga hanqaffe noo meyaate iima assinanni siyaanyoote gara la'a maati hoolinohu yitaati ninke mini gedeno xa'mo ikkinonke. Kayinni tewo barra uyinoyi gumulo dagano ninkeno ali eeli geeshsha hagiirsiisanno. Tenne woyte woy Gumulo uyinosi qaaqqi wedellichi reyona, shinona, togo ikkona ikkikkinni tamaare fula hasiissanno. Ga'ano togoo gadacho abbitanno oosora, wedellichira timirte aannoreeti. Kayinni konni garinni kawaanni loonsoyi loosi jawa ikke hee'reenna uyinayi gumulo ajjanno woyte Ga'ano konne jaddo iillishate woleno kakkayisaahu inji tamaarsiisaha dikkino. Tewo kayinni ninke Bansi qooxeessi aliidi yoo mine unetno lowohunni lowohunni galanteemmo. Qoqqowu gedeno galanteemmo. Mayira yini ikkiro konne hajo xiinxalle lae garunni egemme hiince lae kae Techo kayinni abbitino gumulo tittirshunni mannaho xawaa gede, leellaa gede, ga'a jaddono loosara ka'aaha umose agadhaa gede, higgete aliidimmano ayirritanno gede assinanni gede asse abbino gumulora lowo galati noonke. Konni kaiminni loosantino jaddonna uyinoonni qorichi ajinoha ikkino daafira yoote mini tenne seera agadhino garinni woyyeesse Bansi qooxeessi aliidi yoo mini tonaa onte diro kotottote usurunni qoricha usurinni qorichamawo gede gumulino garaati noohu. Shiqishi'noommo kadoo ledono amadisiinse la'neemmo woyte yoote mini uyino gumulo garaho. Isono ikko Woleno rosiissawote dagoomuno hatto wolu togoo jaddo loossara kakkachimmate ka'e qixxaabbe loossara ka'e noori aanano hoolate gumulo ikkitewo daafira tini yoote mini uyino gumulo woleno ikko sono rosiissawote yine ninkeno seeru garinni adhinoommo garaati noohu.